Vim tias ntawm no tsis tau kawm, xeem khoom los twb tsis qhaub, thiaj li raug cav nyob rau hauv pab phem, lawv hu tias Hmoob npab noj. Txawm tias ua tsis tau neeg ntse, tiam sis yuav thov ua neeg zoo, yuav ua tuab yam tuaj zoo rau peb. ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการ แล้วก็คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ อบต. สุริยานะคะ วันนี้ตัวแทนของกลุ่มปันน้ำใจ หรือว่ากลุ่มเกรงได้เชีย ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้นะคะ ก็โครงการนี้ก็มีผู้ร่วมบริจาคนะคะ เป็นพี่น้องม้ง แล้วก็จะมีฝรั่งด้วยบางคนนะคะ จากต่างประเทศ มีทั้งประเทศแฟรงก์เกียนา ฝรั่งเศส อเมริกา แล้วก็ประเทศไทยรวมๆ กันนะคะ ก็รวบรวมงบประมาณได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งในวันที่เท่าไหร่นะพี่ วันที่ 4 หรือเปล่า ที่ผ่านมา ทางเราก็มีการแจกอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆ แต่ว่าพอมาถึงคณะครูเขาก็บอกว่า อย่างน้องๆ เขายังขาดอุปกรณ์สนามเด็กเล่นอยู่นะคะ ก็เลยพอดียังเหลืองบอยู่นิดนึง ก็เลยประสานต่อให้อะค่ะ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นละ ได้ทุกอย่างละ ก็วันนี้ก็มาทำพิธีส่งมอบ ก็ในนามตัวแทนของกลุ่มปันน้ำใจ ก็ขอขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุกๆ ท่าน แล้วก็ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ให้การดูแลเด็กๆ พี่น้องม้ง หรือว่าเยาวชนของม้งอย่างดีตลอดมาค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะพูดภาษาม้งนะ ค่ะ Ntawm no kuv yuav tuaj sawv cev ntawm peb pab pawg Qee Dej Siab lossis Pan Nab Cai na yog kuj muaj lus thov ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws uas nej pab txhawb thiab pab qee dej siab los rau peb cov me nyuam Hmoob nyob rau lub teb chaws Thaib. Tam sim no hnub no kuv tuaj muab na yog tuaj muab cov khoom ua si rau cov me nyuam yaus me me uas lawv tab tom kawm ntawv ua ntej yuav nyob rau grade 1 lossis ua ntej yuav nyob rau pom ib na yom, muaj li 100 tawm leej yog cov me nyuam Hmoob nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv no tab sis tsis muaj cov khoom ua si li na yom. Yog li ntawd peb pawg qee dej siab uas nrog rau uas Muaj Tseeb yom, Muaj Tseeb Vaj nyob rau teb chaws Fab Kis, nws thiaj li tau yaum nws cov phooj ywg nyob rau teb chaws Fab Kis, Nqis Yas thiab teb chaws Amelikas na yom, mus rau teb chaws Thaib, peb kuj tau sib koom qee dej siab tau ib qho khoom ua si yom, ces ib pliag mam thaij duab rau nej sawv daws saib. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. ครับ ก็เรียนท่านคุณป้ากุนะครับ แล้วก็ท่าน อบต. สุริยานะครับ ท่านสัญชัยนะครับ วันนี้ก็ทางโรงเรียนบ้านแผ่นดินทองนะครับ ได้รับการประสานจากท่าน อบต. สุริยา ว่ากลุ่มปันน้ำใจนะครับ มีใจกุศลนะครับ ที่จะให้เด็กๆ โรงเรียนบ้านแผ่นดินทองนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับ ซึ่งมีจำนวน 100 กว่าคนนะครับ เครื่องเล่นสนามยังไม่พร้อม ไม่มีนะครับ กลุ่มปันน้ำใจนะครับ ท่านมาเยี่ยมโรงเรียนก็มีใจกุศลนะครับ จัดซื้อเครื่องเล่นสนามนะครับ มามอบให้กับโรงเรียนวันนี้ ทางโรงเรียนคณะครูโรงเรียนบ้านแผ่นดินทองนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านนะครับ ที่มีจิตกุศลนะครับ มามอบสิ่งของนะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ และก็จะนำอุปกรณ์ที่ท่านให้นะครับ นะ ไปให้กับนักเรียนใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ โดยเด็กอนุบาลซึ่งจะต้องมีพัฒนาการด้านร่างกายนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โรงเรียนบ้านแผ่นดินทองนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่ามีนักเรียนอยู่ 374 คน ณ ปัจจุบันนี้มีนักเรียนอนุบาลอยู่ 100 คนนะครับ นะ เป็นคน ชนม้งนะครับ เป็นคนชนม้งนะครับ มีประกอบด้วยสองหมู่บ้าน ก็คือบ้านแผ่นดินทองกับบ้านราษฎร์รักษา คือบ้านจิ้มเซี่ยวนะครับ ก็ในอื่นใดก็ทางโรงเรียน คณะครู นักเรียนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านนะ คุณป้ากุ และก็กลุ่มรวมน้ำใจนะครับนะ ที่ให้โอกาสกับนักเรียนโรงเรียนบ้านแผ่นดินทองได้พัฒนาการนะครับ ก็ถ้าจริงๆแล้วถ้ารวมจริงแล้วก็รอจากหน่วยงานของรัฐก็ยังลำบากอยู่ เพราะว่าเนื่องจากว่าพวกเราอยู่ห่างไกลนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณท่านนะครับ หันความกรุณาที่ท่านให้ได้มอบให้กับโรงเรียนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณโรงเรียนแผ่นดินทองคณะครูไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เป็นฝีมือของนักเรียนผ้าปักนะครับ เป็นวิถีของบ้านเราก็ชุมชนม้ง ขออนุญาตเลยครับท่าน Yog tias Hmoob tsis sib hlub Hmoob, es leej twg thiaj li yuav hlub Hmoob? Yog ua zoo xav nws tsis tsim nyog peb Hmoob yuav rov sib ntxub. Txawm tias yav tag ua rau los, koj yuav ua rau tsis kuv npaum cas, los twb tsis tuag, txoj sia twb tsis tu, hnub no yuav tsis xav txog lawm. Txawm tias lub ntuj yuav los nag tsaus ntuj nti, los nws twb txawm rau tshaj. Ua cas koj thiab kuv yuav tsis txawj rau zoo. Hnub no yog hnub tim 20 lub 3 hlis na. Cov no yog cov phooj ywg sawv daws tau sib pab nyiaj los mus muab coj los yuav rau ntawm lub tsev kawm ntawv Looj Rias Phas Dis Thoos los yog lub zos Npab Xam. Tag nrho nws yog tsib yam na, tab sis qhov no tau plaub yam, tau lub tsheb no thiab tau lub vias vias, lub vias vias ntawm no. Ces sab tod ces yog tau lub, lawv tias mab yauj los yog lub nees no yom. Ces dhau ntawd ces yog lub sab tom no ces yog lub kiv kiv ntawm no. Ces ib lub yog lub vias vias no, ib lub yog lub tsheb ntawm no. Ces tag nrho yog tsib lub tab sis mas ib lub yog lub ua hlua nce nce, ces lub ntawd lawv tseem tsis tau thauj tuaj, lawv tseem tsis tau ua, lawv mam li ua tuaj tom qab. Ces xam tag nrho tsib lub no yog uas 26,800 npam na. Tu siab tsis txawj tag, peb tau peb Hmoob tsis txhob rov ua rau Hmoob mog. Koj los tsis txhob xav kom kuv ploj, kuv los tsis txhob xav kom koj tuag, es tsis txhob muab txoj kev yeeb ncuab los rhuav tshem kev phooj ywg. Txawm tias kuv yuav hais ntxiv mus, los ntshe nws yeej yuav raug ntxiv thiab. Ces thov ua tsaug rau peb cov Hmoob sawv daws uas tau txhawb nqa. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, kuv yuav thov foom ib lo lus zoo rau peb cov Hmoob kom noj qab nyob zoo. Xyoo no ua dab tsi los kab nplai thiab thov kom luaj luam thaab kuv. Txawm tias kuv yuav hu ntxiv mus los ntshe zoo nkaus nws yuav tsis paub kawg. Cia tau muab lub suab nkaus los xaus li no. Yog tias lwm xyoo txoj sia tsis tu, yeej yuav tau rov tuaj sib cuag dua. Tiam sis tsuas thov kom peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum sib hlub. Tiam sis tsuas thov kom peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum sib hlub.